Diretór Ezekutivu AJAR, José Luis de Oliveira, konsidera kontestasaun família matebian Zizelma hasoru desizaun tribunál ne'e ladún di'ak no hanesan hahalok anarkizmu. Diretór Ezekutivu AJAR, José Luis de Oliveira, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira tersa-feira loron 1 fulan Abríl tinan ne'e. José Luis rekoñese desizaun juís ba kazu matebian Zizelma Maria Fátima Gonçalves ne'e la hatán duni ba dezeju justisa ba vítima, maibé reasaun família vítima ne'e mak ladún di'ak, karik família la simu desizaun ne'e, bele halo rekursu kontra desizaun tribunál. Husi aspetu justisa, ita sente duni katak desizaun juís ne'e la hatán ba dezeju justisa vítima sira. Ne'e loos. Maibé maneira ita reaje ne'e mak tuir loos labele ho maneira anarkizmu. Maneira anarkizmu. Ne'e loos tenke iha regras iha tribunál, regula kuandu bainhira desizaun mak ita la sente satisfeitu, ita bele halo rekursu. Rekursu hodi hetan justisa. Ida-ne'e mak kalan, labele halo fali justisa ho liman rasik. Ne'e main hakim sendiri, ne'e la loos. Sin, pode. Ha'u ne'e loos problema tribunál mak presiza halo. Tribunál, tuir ha'u-nia observasaun ne'e la'o. É que presiza maka Ministériu Justisa, Ministériu Justisa diferente do tribunál, Ministériu Justisa presiza halo edukasaun sívika, halo edukasaun kona-ba lei sira ne'ebé vigora, para ema komprende. Se kazu dezastre tráfiku, tuir loos ne'e, ninia sansaun ne'e saida, ne'e maka regula hela. Agora, juís aplika ida-ne'e, ema komu la hatene, i depois ema ne'e emosaun. Ema reaje ida ne'ebé ke depois ladún loos. Mas ha'u tuir loos. Isso bele antisipa kuandu bainhira Ministériu Justisa iha diresaun be, será, ne'ebé mak responsabilidade atu halo edukasaun sívika ne'e, ne'e tenke hanorin ba públiku kona-ba saida lei ne'ebé ke vigora. Inklui hanorin maun-boot sira, para mós maun-boot sira respeita desizaun tribunál. Labele hanesan agora, mas ha'u haree kazu ida agora tribunál ne'e, ne'e efeitu husi maun-boot Xanana ne'ebé mak la, kuandu bainhira reaje ba desizaun tribunál. Jadi kuandu ne'e ema dehan guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Guru kuandu hanorin buat la di'ak, hanorin buat la respeitu desizaun tribunál, maka anak buah halo piór liu. Ne'e maka akontese. Jadi, situasaun ida iha tribunál ne'e, ne'e impaktu husi líder boot sira la hatudu, será ezemplu di'ak. Ne'ebé hodi halo ema, enkuantu iha ita-nia konstituisaun dehan desizaun ida aas iha ita-nia nasaun ne'e mak desizaun tribunál. Ne'e buat ketak ida ne'e, ne'e tanba ema balu sente la, será, la satisfeitu ho pena ka sansaun ba ema ne'ebé mak hanesan halo ema mate husi asidente, ya ida-ne'e ba parlamentu. Ne'e parlamentu, tanba parlamentu mak halo lei, tribunál implementa lei. Jadi lei hakerek hanesan ne'ebá ne'e agora hanesan. Tanba durante ne'e kan ita haree iha ona akontesimentu hira ne'ebé mak hanesan ema ne'ebé mak soke ema mate la hetan dadu. Primeiru, uluk sekretáriu, uluk eis-sekretáriu Estadu, será, Kultura, señór Virgílio Schmidt, soke ema mate Fatuhada. Niliu. Segundu, señór Prezidente Ramos Horta nia alin, Arsénio, soke ema Mandarin. Niliu. Terseiru, juíza Natersa nia oan, soke ema mate iha be, será ne'e, la, kuartu, adjunta prokuradora nia oan, soke ema na'in-rua mate iha ne'e, aman ho oan hotu. Tanba sansaun ou be será pena ka pena ba ema ne'ebé maka halo mate ema tanba husi, será, asidente tráfiku, maka tenke selu indemnizasaun. Azar mós husu ba Ministériu Justisa presiza halo edukasaun sívika kona-ba lei sira ne'ebé vigora iha nasaun ida-ne'e, atu sidadaun sira bele komprende. Portantu, família matebian halo kontestasaun hasoru desizaun tribunál ne'e efeitu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, bainhira halo reajen ba desizaun tribunál. Enkuantu família matebian Zizelma halo kontestasaun hasoru desizaun tribunál iha loron 28 fulan Marsu ne'e, iha Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Dili, hafoin tribunál deside fó liberdade ba arguidu ne'ebé xoke mate matebian. Nune'e nia parte husu ba Parlamentu Nasionál oinsá mak bele haree lei sira ne'ebé iha atu halo alterasaun, tanba dala barak arguidu sira komete kazu asidente fatál, maibé ikus mai la hetan dadur. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.